i mari kite ñeñinin kali min ke ko mogo mi e yere yaye kitabu sahalen kono ko iki bolo mina ka salli ani iki ka bombosi bila ke e ya fo i faye ko e bi bolo mina ka salli i bi bombosi bila ko fayin ko i bombosi i be se ko bila mais i bolo i kano mina parce que o buyini mogow bila ɲɔgɔn na ko o bɛ cogo di an bɛ jaabu min d'a ma tuma min Maawiya kɛra masakɛ a ye lettre ci an ba Ayisatu ma ko an ba Ayisatu ka wasi a kan kɛ ale ye mais a kana janya an ba Ayisatu ye lettre sɛbɛn a ko ciden ko man iltamasa iridan nas bi saqtillah من التمس رضا الله بسخط الناس رضي الله عنه وأرضى عنه الناس ومن التمس رضا الناس بسخط الله شغط الله عليه وأسقط عليه الناس السلام عليكم ورحمة الله أم باشتو يلتري سيبه كتاما أكو تشيدن كوني مغميني على جينيني مغو كدمي كونو min kadi ala ne bo de fo min kadi ala ne be o de ke hari be ka dimin koro ko ciden ko ni mogo mogo yen nin ke ko ala be je yi koro abe hada madawun je yi koro parce que dusku ni ala de tay mais ko ciden ko ni mogo mogo yi hada madawun je ende nyini ala ka dimi kono ninde kadi hada madawun ne ka ke kasoro mande alay ala yo haramu ya uno ye ala ka nyamar kan sosoliye e ko e ka hadama dewun jende nyini ala ka dimi kono ala be dimi koro abe hadama dew la dimi koro diskunya ala de tay harisana chogo dola munun tumbu tanu ka koro de ada hamidahu jammallahu munun tumbu tanu lu de be labaki lagoshi donc ambe min foye mogote ala la dimi hadama dew danfew je nyini konona la aka bolo mina aka salli jinya beka dimi akoro wode ya to imam awjayi wode fo ako alayka bi asar man qad salafa wa in rafadaka nas akum bima salafu salihu munun temena ko munu sabatira ulu bolo o mina ikabara ke nayi hari ni be banila non na lawi jaw yode ko akum bi masalafu salu katabulo mina ikabara ke nayi ni sabatur bolo hari ni be banila donc aka bolo mina kasali jinya be ka dima koro jinya be ka bamala ni ala jenna ikoro dro foy machinya mais ni hada madawun jenna ikoro ni ala ma je ikoro amma temala ni sura kilena ni aw jena ukoro inna allaha la yarda an alqawm alfasiqin ni jiabe jena e koro ala koni te je fasiqi koro ni ala fana ma je mo koro jiya te se ka fonya yima be damfe ite se ka fenya yima la jiya ite se ka nyima kaburu ite se ka nyima lara donc aka ka bombo sibila li koni wajibi de bolo fula minani ka salli o ye sunna de akana otoye hadama jenje nyini kama bon ni nyini kali min ke koni mogo min be sufe nafila dobi bolo be nafila ke sufe ane ba fe ka qur'ana fana kala ka durusi koy ka juman ke bunu semila de mawla at nyinin kara ni nyogona ma akoy be se ko fula be fara nyogonka nunu fula be se ka fara nyogonka parce que sufe nafila joli qur'ana de be kala kono donc yibe hakke min durusi o kala ika sufe nafila la
bal qur'ana dursi bago no qur'ana muraja ba wu yere do u be sufen nafila do jow yere yo ka qur'ana muraja de kama ndel la ka qur'ana muraja qur'ana dursi kala do minen ka dursi kala do tara sinfe dondola nko qur'ana e ba muraja chogodi ako dongo do ko ale be hijibi woro nyogona kala sogoma ni ulafe mais na ba fe kam min kala sogoma felala ko abe jono ye de sufe folo abe jona ye aka sufe na fila bo a joni o hijibu de stilefe abe sago ka ku muraja tuguni donc sufe na fila baga ibe se ka qur'ana kala ani joli be se ku be fara nyogonka yeba fe ka hakke min kala qur'ana la akala ikan na fila la har na ti kunna ni na fila de do qur'ana tay ka kala qur'ana tay ka laje ka kala inofe samaraw bo ko bena ni demsen fitinu ye samara bu sena una be yele tapika bo ni samara munun bu sena ni samara un nogolendo unu kana do tapika parce que tapi be furade tapi be kode ni uni samara jora kan ni nogo be samara la dro abe do tapila ni mogo do sigira ka abe seke ka fini nogo ou be abe tapi nogo aka fura baga bolo donc ni nogo be samara konila unu kana jo tapika mais demsen fitin me samara ba sena me ana amata mana dugu kolo kan nogo sitala ba sitala ono kado ciden ka misiri kuno ya soro tapite uni samara de tumbe do ka sallimi samarai mais munye o sunna imbali auntilela tapi munumbe misiri kono ani karo munumbe misiri kono donc amanka anni samara ka do uku nogo ube ni samara kana do kana soro ngoni bi ka samara la abeto misiri kono kata mogo do toro wode ya to onka misiri ini samara te do kono donc demiseni mununi ni samara bu sena na ya soro demisen fitini do samara kura de do na sen nogo shitala ba shitala na ka do misiri kono mais na ya soro nogo de bula uku bu seno kana tapu no wa alaikum salam tebo ko bani yoro ko be wori munu mina ko an fule ka fo sisan ciden tilela samaraw tumbe do misiri kono ube sallinu ye ne tapi ko yo bali ni ulu ta inte kelenye parce que munye jamana dew nyere maliye nyere munyu bila filibantiani jahiliya la araye hakilina uko bode bara dina la hakilina te dina ka fu ede ka hakili be fundu misal ya nyona wodi ya to uko nindina laysa fihi qiyas wala araw قياس قرو كم بقياس منا القياس فاشل ni silamiya dina qiyasu tinyalen ta kono koy qiyasu tinyalen te sega barake qiyan su tinyalen munye ko al qiyasu ma nasu fasidul itibar kunni qiyasu be ni qiyasu ke kasuru delila bambolo konni mani e ko e beto misaliya fe ngorela ko ye qiyasu tinyalen day bolo silamiya to jate ali ibn abi talib ko dina tunye hakilina de ko ale bafo ale tumba fo kufi dugmalam de ka salo comme ale ye tide nye abe kufi ko aba sanfela de salo donc o ya ira dina te hakilina parce que ni dina e hakilina de say bafo ko kufi dugmala o de do nogo kasuro mais tide nye sanfela de salo dina te hakilina e koy dina ye derela de ala côté ciden côté c'est bon côté donc ciden tilela no ko encore tapis ciden tilela tapis tumbe misiri kono wa atunte de donc misiri kono cence de tumba ni bele tapis tunte ciden tilela ori yato tapis nana antilela ini samurate jo tapika mais ulu be delili minke ale fule ka misalia minna ko munu bande yorola ko be delili ke ko woru ka fara nyogo ka kadi min banna kadi aka mugoma
ko ciden tilela niya e ciden ko dumuni kaduma ko ulu tilela ko wori tunte dumuni de tumbe marase galonde yewaye ciden tilela sefani euro nunu ni dollar u baw bolo chogo mi de sanu ni worije de tumbo place la sanu ni worije tumbe balo be yo tamaro be dumunu be me utumbu ka sanni fere ni sanu ni worije de comme sefa baw bolo chogo mi be sanni fere kenay chogo mi de sebo tilela sanu ni worije de tumbo place la me cide ma fo banni yero la ko mo kana ni sanu yewo ama fo jafara ka bana ama fo mo kana ni worije wo akoy sunu li ali jafara ta'ama fa innahum qad atahum amru yasquluhum an sunni ta'am akoy dumuni de tobi akata de jafara ka mo ko do nanu ma min busugula ka bo dumuni tobila ko do nanu na min busugula ka bo dumuni tobila ciden ko dumuni de ka tobi kata duma aya soro sanu be worije be komi sefa be e bolo chogomi mais cire ma fu mo shikana ni sanu ama fu mo kana ni worije ako dumuni de ka tobi aw ka wori nyogona tumbe koy hari ni sefa in tunte sanu ni worije tumbe mais cide ma mo sinya maria ko banni yoro lay kata sanu di ma fu banni yoro lay ta worije di mo ako dumuni de kata kaduma dunun fana kunye munye ko usugulara de parce que ni mogo dobe nu ka mogo banna sisa bu de ube sugula be hammi be hudinu du sukasu bula usugula lendo tese ka tobile ke sigi nyogo aw ka dumuni tobe kata dumu ka dumuni ke mais sisa ni aw ye wori fara nyogo ka duma ayu bila dumuni tobi de la u ba mu bila dumuni tobila ayu bila dumuni tobi de la hari mogo min ko seta anya an kana dumuni tobi aw ya fara nyogo ka ya duma hari min tumbeta kaso abe yele maso kono ko wori una na kaba an ka sigan kan nunun du nu bananata awan ni ma dumuni tobi de eye kunko la suma de ko yaye u yere ma wori bo mo ka wori fara nyogon ka dawma ka dumuni tobi amma dumuni ye aw de bila dumuni tobi la e picciden ka sebo jerir ibn abdullah al-bajali ka hadisa nana ako kunna na'uddu al-istima'u ila ahli al-mayt wa sana'at at-ta'am min an-niyahati ako ciden ka sebabbe ko ulu tumba jate a tumbe ulu bolo de ni banne kera yoromi mogo ka fara nyogon kay aka dumuni tobi ka do ko ciden ye kasimi haramu ya suka de ko dumuni tobi ni o bede kelenye ulu bolo ciden ka sebo wa ciden ko fana ko musummi mbo kasi suguke akon ni sara kayima tobi ko yomale khama do ko jahannaba tasuma doloki de be doy kana tanka haramu bolo awam me sebo ko ni banni kera yoromi kata fara nyogon kay ka dumuni tobi ka do ko ciden ka seba be bolo ko ani ciden ye kasimi haramu yare ko bede kelenye wulu bolo donc ko be sa ka fo cogodi ko wori tunte ciden tilela wori tumbe e tumami musa abu bin umair ama fatu uhudi do kasanke sorolala fini kelen de tumbala nu yado kunya fanna semfambe bo nu yado semfana kunya fambe bo cidon ko ayo fini ndo akunya fanna asenya faka bimmele kala ka jiga ka kaburu ko cire mo dumandeli sebo de tewa est ce que ciden ko ayo wori faranyo kon kan ka kasanke kala fini do na kunya fande na bimmele kala senya fauna ciden tumbe sani baitul mali kasoro ni mo min sara juru bala parce que ciden yere salli mo ka ala deli de do bon ni ala ya farima wali juru bila mo ka hakke tiana donc ciden sani baitul mali kasoro na be salli suminka aba fo juru bala wa ni ko juru bala aba fo juru ya ye garantie to juru en korowa anu ko o ye garantie to juru en koro parce que garantie be juru min koroba ko be ko me juru ta tigila ciden be sallat tigika a garanti te jurumina ciden ba fo sebo sallu ala sahibikum ciden yere be boko fe aba fo ay sallato ngola alete sallaka mais ka ciden tumba ke ni jurube minna ka fo ay delili ka wori fara ngon ka juru ka sara furon ka sallaka o tumbe ka ciden tumbe salli to ka ni jurube la te mo dele ko ka juru sara aw be ta jafara hadisa ken ni nyecogodi
ko dondo la chudo ciden jora ko abai sallaka atora ka kabaru fila ko jurubala salasa dananir dinare sababala ciden ko garantu bu ko ay ako sallu ala sahibukum tanke ce min fatura addo ni abonyalen do sebo be bolo mo nyuma do ciden bole ko fe ko ate sallaka benya yele mana me ciden ma dalili kade me abu qatada ta de ko ciden ma sallaka salasa dananir abenne kan basara ciden salliraka don folo ciden nabi qatada tubbenna ko salasa dananir usarala ba ko ako ciden ma fu kunuriya atile fulana na benna ko salasa dana ber keratura ko sisa de ni sara sisa ciden ko ale ana baradata al hijridata awa ko su kafari sumana ka sisa de donc mbalumo beta jafara ka hadisa min fo dumuni de fora awye wori ma fola de uba min fo ko wori tumte ciden tirela sanu tumbe wori je tumbe o de tunyu ka wori ciden ma fo mo sikana noye donc be min ka ke anko mun nye sunna mo wudambe kata sunna mo wudambe kata doni made wudambe kata dawa made ulu de nimbe do dina kono ulu de nimbe do dina kono beta hadisa ko fenye hadisa temmenye amma bora si sawa hari abubakar tilela ciden fatura doro don mata aya famu ko jugulawa abubakar ne sheba ma buboro awa o chaman debe munum buddambe kata doni ni dawa made o famu ko jugude ba chaman bulo qur'ana aya woni hadisa wala donc abbe wori nyini min ke banni yoro la ko abbe mo deli ate islamia sariya kuno bidia de rore lesirita la dina la de ciden ma ke sebo ma ke tabina ma ke tabina on ke et puis an yanka demsenia ke har burusula tonte yo ngonno mun do na dina kono tilemandere ndela haram kam mo folo munun temino ka fiqu kala woni few nin ko sugu tuntu bolo dogo ba siginde kono ya nimbe montora ka be do dina kono haran yere ka jamana kono nunun tunta la yere ante hatta har yoroja karmo folo munun tumena temina ya nin tuntu bolo fanta nyamin tumbe burusula nyona be ya ni wori deli tumbe anka burusu mo bolo ni banni kera atunte yo ande yen nimbe monto munu buddambe kata doni ni da wulu de nimbe monto ko bado dina kono kasurata kono ni mo min fatura abanna e yire bado ka demba e fantawnde de gumbuka ni jama charla mogote hakan min kan noyma adoy ka jifa kono kata duma ke bashi tolaw e yire bado karasa fatura me ka demba ya fantande tundo fuite demba ya bolo ni jama charla e budo wa muga nogorima wa keme nogorima milon kene yere nogorima adoy ka jifa kono katu segre ka dama jombe bo kalama min wori deli min fulani nye wori mbeteli bambagato mo dorondia o benni wori min deli ni ya yedde ya cesirala de almami ya cesirala wajulu kala ya cesirala munum be deme munum yu cesirala beta de bala ni wori farla nyogonka almami min sallira ko tabe ta ka dama de na tama dama teta de wori be konta nyala de na tama do atiga teta ayina fara jama ma sigilen de beto awa wajulu kila o chogola antara banni dola wajulu kila debo wajulu la banni kila munun tara susutura benana ko wajulu kila wasara benana wasara anka jama wasara ayi abaka de parce que wonu faralaño tumami ye fendo ta kadwa tiga ko alaka hinna bamba toma wajulu dabilala bita wori wude kama ewa munum fana ba fara nyogon kare kufura bubulo ba fara nyogon ko utabala de utabala adalla ke yoro dola ale fana kufulata fi sabilillah jamala kata fokku do ayado do kera ka kufula ko tuy abolila kata ima e banni yoro wala munum be dalile ko ka ka mo dole mu yede aka na be bilala de en ko nu della ka bolina yede ala kote abe fara ɲɔgɔn ka so ka mɔgɔw ta sɔrɔ bɛɛ ta de bɔ la wajulikɛla ta bɛ bɔ la alimami ta bɛ bɔ la minnu bɛ yaala la olu kufula ye olu ta de bɛ bɔ la o de y'a to bɛɛ y'a cɛsira la fɛntɔn ninnu na dɛ Jafara ka hadisa bɛ Jafara ka hadisa ko a ka dumuni de tobi mais Jafara ka hadisa m'a fɔ ko a ka wariw fara ɲɔgɔn kan tɛ
bon ko ni denyereni a kundili am cema na musoma ani kunsigi kanka ke cogomi ni denyereni do cema musoma an ya fo an ko min ye cema ta kuma tola tile wolon fulana iba kundi fo na ya soro ujura do be den kunna tese kaddi abese kabila ujura in kama ni ujura tala atile wolon fulana akumbe di ni cema kundi cemani ni ya kundi ibeta shi nunun pese worije la sanu tede worije na be na garamu hake minna ibo garamu hake sarakati fantandoma hadisa sahara oka bon ni garamu hake ka dogo yere garamu hake valeri be minna sefala munni a pese le kala ka pese le saradama ibo afama ni shi nunun be na garamu hake minna ni mo min ba fe ku sai bolo abebe sefala hake dimama na ya hake foye iba ka pese le saradama ka garamu nunun to abolo ibeta sefa in sarakati afamuna wori jenyere ka sarakati nulu ka dogo pasigi ba soro wakati dola ku sigi be garamu hake mununa aba be hake mununa ka dogo nu yu di mo ma namu fara fendo de ka tese ka foy nyai donc ni yere ya do bala iba nyininka abenna hake minna ay u sefa na ba fere se sa be sefa jolima na ya hake fo ibe u to abolo ibe te sefa in sarakati ku sigu togo min kadi bu ko chogola ni bu sori yoro dola ni bi fili nyaman kono ni be du ko yoro be se ku kala ibo ko chogola me musomani ta sosole nanola do ko musomani fana kumbe di ko mi ewa cemani ko ciden ko wa ani tu anhu li aja ko tile wolon fulanan na togo dola ko nogo min be demisenin kunna ayo boala ko donc ko denyereni ani sim min be wolo ko nogo de do ko donc ciden ko nogo ka bo kunna won nogo cemani bola musomani bola ko donc ambe a boala de ambe musomani fana kundi de ko mi cemani ta kuma fulana tigi ulo ko ayi musomani ka kunte di ko ni hadisa na chogon na ye hadisa nana kundigila ko ciden ko de kullu ghulam murtahin bi aqiqatihi tujibahu yawma sabi wa tuhliq wa tusamma wa tuhliq wa tusamma ko kundina na yoro ko ciden ba fo ni cemani demirede kundina na yoro ko akora hadisa la hadisa yu fora ni cemani demirade ko muso demire ma fo akono abo fora ni cemani demirade ko donc cemani be kumbe di me musomani kunte di ko ka derila fulana ko ananan nasai kono ko ciden ye balike ko muso kun kana di ko hadisa sabatiran nasai kono ola ko anifana ko muso fule har na tara almura la tara hijiro la leta kun ko fi atadi abaka turu munumba kun kono na turu kelen kelebe abe bolon koni kuru hakede mina turu kelen kele la katige me kunte ko fi atedi hari bato yorola ko ola ko musomani kun kana di min ye Sheikh Abdallah Bumbaja lebo odeka lejina daima libo silmo obodeka buno isemi rahimahullah alayhi fana bodeka ka fu min ye musomani akunte di chemani de kumbe di mais an ya fo cogo min ye masala min ye ikhtilafu ya bala donc min na iduskun kono ni ye bara kena basitika donc segu nunun kono ye min giriya wulu ko musomani kunte di wulu bodeka ko dodo ako ale ewa bange bago ma denkunde saga fagaya bo ale korobalen ko fa be se ka takewa mo don ke ko min ye den to dali ani ka saga faga abe den faade hake to indali faade hake saga imbe fainde ka donc ni mo mi e fitini ifama saga faga ila don ke ko ni yere korobala ase keriye ni ko ibi ka saga faga silamiya sariyata bilika sariya ya bili faade ka doni do sunna de faade ka na wakati ya soro shede tunti faya make silamiya sariya bi ka bo ale fanaka
mais ni e yɛrɛ kɔrɔbala sekere silamɛya sariya ma bili ka dɛ mais ni yɛrɛ ko n yɛrɛ bɛ saga faga n yɛrɛ n ka denkundi saga silamɛya sariya t'i bala la fana i bɛ se k'a kɛ subhanaka allahumma rabbana bihamdika